Fish on guys, plapla. Ayun. Sumabit. Abay, babay mo saglit, tanggalin mo yung sabit. Fish on, babe, plapla. Baka makawala. Sama-sama mo. Lalaki. Ito lang, lagay mo rito, boy. Diyon. Diyon, lagay mo na rito. Alam mo, baka makawala. Pasok mo muna, pasok mo muna. Laki. Plapla. Plapla guys, laki. Nakadali ako. Hop. Sige, ibuka mo lang yan yung lambat. Angat ko. Sige, ibuka mo yung lambat. Sige, ibuka mo, Meg. Ibuka mo, Meg. Baka makawala pa. Pasok mo. Sige, pasok mo. Wait lang, may bababa ako dyan ah. Bababa ako dyan. Dali guys, plapla. Bababa na ako guys. Tignan nyo guys, grabe plapla. Plapla yung hula guys, laki. Yun. Yun guys, plapla yun. Opo. Tumabit pa, wait lang. Tanggalin natin.